Nyob zoo lawm ib tsoom phooj ywg lawm, rov qab tuaj noj txiv hmab kiab na. Qhov no yog tom thoob nyaij na, tom thoob nyaij Vam Kuab na. Hnub no tshav ntuj kub tiag tiag. Sab tim no yog pob tsuas na. Lawv lub xuam muaj kiab nyob tim lub roob tim no na. Nyob tim lub roob tim no cov phooj ywg. Tuaj pem noj muaj kiab na. Rov qab tuaj mus noj muaj kiab na. Hnub ib twb tuaj noj ib lwm lawm tab sis hnub ib zoo nkaus yuav los nag noj tsis laib li, hnub no tshav ntuj thiaj rov qab tuaj pem na. Tshav ntuj rov qab tuaj mus noj muaj kiab. Ua lawv rub ib txoj xaim kaj sav. Tshav ntuj kub tiag tiag lawm, xyov thaij laib los thaij tsis laib li, xyov zoo los tsis zoo li na, qhov no yog tom thoob nyaij na. Ho nplooj ntoo yag mas ci iab xwb, tshav ntuj kub dhau li os. Tshav ntuj mas kub tshaj plaws, yuav mus ib tawm nkoj thiab na. Yuav mus ib tawm nkoj, yuav mus ib qho nkoj hnub ib twb muab thaij thaij tso sawv daws saib lawm thiab. Qhov no ces yog hais tias lawv noj ntses los tuaj yuav ntawm no na. Ho yog hais tias noj no yuav mus plob tej, lawv cov txiv neej tej yuav mus plob los tuaj qhov no tuaj mus na, tuaj caij nkoj qhov no tuaj mus rau puag sab tim no, sab tim no ces yog puag tom Naj Kas Mas puag pem Huab Xub na. Nej sab tom no na. Kho siab tshaj lawm, pab Kas Las Mas ua cov dawb vog twb yuav txog 30 thiab lawm. Nej puas kho siab thiab na? Cas peb yuav kho siab tag mus no li os, ib sij huam xwb twb yuav txog 30 thiab lawm. Ua lawv rub ib txoj xaim kaj sav. Lawv rub xaim kaj, lawv los nkoj phaib xwb lawv tsis tiv cav thiab. Ntshe lawv tsis laib nyiaj ntau los cas lawv tsis muaj thwm los cas lawv cia li los nkoj phaib xwb ne. Kho siab tshaj. Tab sis lawv txog tid lawv mam thoj na. Mus noob hais ntawd. Ib co tseem los nkoj txog tom no na, tej zaum peb mus lub nkoj no ntag. Kho siab tshaj lawm. Ib ceg mus puag nram no na, ces lawv mus plob ces mus ces puag nram no na. Kho siab tiag. Hnub yaim ntuj teb os Hmoob kho siab ua luam no es yuav nce hlo lub me nkos txeeg nkos lus es yuav ntag yus tsis ntag yees es yuav muab tus me txheeb kab mus tuam txheeb nyom hlo es lub me nkos txeeg nkos lus yuav lawm tag tes niag sib hlo es yuav ntag yus yees tes niag qab cag es kho siab ua luam no es twb yuav nco nco tes txheeb tes ze es tes vij tes ncau nyob tag lawm los ib sab nram mog. Yaim ntuj teb os ib tsoom me phooj ywg Hmoob kho siab luam no es yuav nce hlo lub me nkos txeeg nkos lus es yuav muab tus me txheeb kab mus tuam txheeb nyom fawb es lub me nkos txeeg nkos lus niam lawm tag tes niag sib zawv es niam ntag yus tsis ntag yees es ntag yus yees tes niag qab zeb kho siab luam no es nim nco tes txheeb los tes ze tes vij tes ncaug npaum luam no los ib leeg yuav nyob ib lawm rooj teb os Hmoob kho siab ua luam no. Yuav kho kho siab lam hais li no los lawv nce nkoj los zaws na. Ces kuv yuav laib mus nrog lawv ua caij nkoj, yuav laib mus nrog lawv caij nkoj. Nej hnub tuaj pais zoo zoo na, txhob muab da dej los tau mas sov sov thiab tsam no. Tau kawg sov sov thiab. Pais lauj. Hais wb los pais tau na. Ua cas tsis laib nqi roj los cas nej ho tsis mus nkoj cav mas? Ze ze ces mus phaij xwb los? Pais lawm na, rov qab tuaj mus noj maj kiab na. Ua yus, txheem txheem dej sav los yog dej ntws los? Pais lawm na, cov me nyuam liab hlo zoo no tuaj mus noj maj kiab na. Yog nqhis maj kiab tiag tiag. Tseem tuaj caij nkoj tib si ib tuas mam mus tau maj kiab noj los tseem tuaj lawm tib qees na. Ib sij tuaj ib lwm os lawm. Nquag tuaj thiaj khua lawv nyob tom no zov. Tsi, hais peb los? Hais saum lub nkoj no? Ua yuav niam tau ntshai, tshuav ntau npaum no, ib xib twb tsis tau nto. Ntshai na hlob, poob hauv nyias mas ua yuav vias nws txoj hlua no na. Luag tsis lam hais xwb, yus yog tus hav fij xauj mos. Es neb tsis mus pem qhov qub los? Nej tho kev no saud los? Yog tas nyog no ze mus no nej niam hnav tsho daj tib si os ntuj. Lawv yeej kab lawv cov no twb tsis yog lawv cov. Teu. Os yog, tseem tshuav ib co sab tid, tseem pais tos cov sab tid. Os yog, khau ntub dej tas os. Ob niag, loos thaub npliag nplaws os. Thaij li no sawv daws saib na, chim muaj dab tsi mam thaij dua na.